Дуун далай. Океан песен. Ородой Холбоото Уласай гүрэнэй шанда хүртэгшэ, Ородой гүрэнэй габьяата зүжэгшэн, Буряад орондоо Сагаан үбгэн гэжэ алдаршаһан Дамба-Дугар Бочигтоевто «Дуун далай» дамжуулга зорюулагдана. Дамжуулгаяа арадай амаршалгын дуугаар эхилэе. Эсэгын дайнай һүүлээрхи хүндэ хүшэр сагта Яруунын аймагай Үльдэргэ нютагта ажалша малша Бочигтын Доржиндо ууган хүбүүн Дамба-Дугар түрэһэн намтартай. Түрэһэн нютагайнгаа хаанашье ябаа һаа, түрэһэн нютагайнгаа соло дуудажал, дуулажал ябадаг лэ даа Дамба-Дугар Доржиевичнай. Хори Яруунын Хэжэнгын холбоо тэнюун бэлшэр, улаалзай хүбдүүд гарбалтай үлзы тоонто Үльдэргэм. Элинсэгэйм заяагша эрбэд алтан сэргэ юм. Эжынэрэйм заяагша элшэ дулаан гуламта. Анхан багаһаам энхэрһэн, анхаралаараа нэмэриһэн үлмы зөөлэн хаһымни үлзы нютаг Үльдэргэм. Үбгэнхэн молоной тоонтотой, үргэлжэ халюурһан байдалаа, үбтэлһэн залуугүй хүн зондоо үргэмжэтэйхэн Үльдэргэ. Эреэн бууралай элдин туурын энгэр хормой наадахань, ташуунхан малаараа ташалан бэлшээри бүхэнхэй. Таряанай хоолой соо гатаханхай, талаан хэшэгтэй Үльдэргэ. Тэмээн уулын тэбхэр туурын тэнюун хормой наланхай. Буряад эжын булган талын буралшаг болонхой. Ажалай олонхон баатартай, арюунхан булагууд аршаантай, алтанхан наранай толонһоо аргамжатайхан Үльдэргэ. Тэмээн уулын тэбхэр туурын тэнюун хормой наланхай. Буряад эжын булган талын буралшаг болонхой. Дамба-Дугар Бочигтоев бага балшар наһанһаа хонин ажалда хүдэлдэг гэртэхиндээ туһалһан, олон дүүнэрээ дахуулжа, өөһэдөө болоһон хүнэй намтар баян дэмбэрэлтэй байнгүй яахаб даа. Эхэ эсэгэ хоёрынь һайн зантай, нютаг зондоо хүндэтэй, хорхойдо хорогүй, хоёр заяандаа нүгэлгүй зоной нэгэн гэжэ нютаг соогоо тоологдодог байһан. Булгилжа байһан шуһандам борохон эжым амисхал, бусалжа байһан зүрхэндэм бурхан эжын сэдьхэл. Харахан нюдэнэй мурдахана хайрата эжым шарайхан, хатуухан сагай тудахада халхалдаг минии бурхан. 60 наһанай дабаанда жаргалай үүдэ нээхэдэ, буурал эжынгээ шарайе бурхад соогоо харалайб. Үтэлхэ наһанай үүдэндэ үринэрэй хойморто һуухадаа, үнгэрһэн сагай оршондо үгылжэ эжыгээ дурсанам. Мүнөө «Эжымнай» гэһэн дуун зэдэлхэнь, хүгжэмынь Владлен Пантаевай, үгэнь Цыбановай. Шагнагты. Дамба-Дугар Бочигтоев 1967 ондо дунда һургуулияа түгэсөөд, Новосибирск хотодо сэрэгэй албанда ябажа, эрын уялга дүүргэжэ ерэһэн юм. Мүнөө «Хүбүүнэй дуун» гэһэн дуун зэдэлхэнь, үгэнь Гунга Чимитовэй, хүгжэмынь Анатолий Андреевэй. Эжы абынгаа энхэ һайхан нютагай элдин талаяа энхэрмэ дурданаар, цэргэн албатай эршэ һанаа дүүргэжэ, эжынь гансадаа эндэ мүнөө ярана. Зоной урданай залхай байдал сахижа, эдир гансамни айл хотондоо угтаха. Иимэ һайхан үедэ инаг шана хэлэхэб, эдир гансамни амар мэндэ хүлеэгээб. Залуу наһандаа заяа хубиин диилүүнэй, түрэл нютагтаа түрэмээр хэхэбди. Ажалаараа уралдалаа, элэ тодо ороороо, энхэ жаргалтай эбтэй һайнаар һуухабди. Ажалаараа уралдалаа, элэ тодо ороороо, энхэ жаргалтай эбтэй һайнаар һуухабди. Дуун далай. Океан песен. Дамба-Дугар Доржиевич албанай һүүлээр Үльдэргэ нютагтаа түрэл совхоздо хүдэлһэн. Тиигээд Алас Дурназүгэй урлагай дээдэ һургуулиин театрай болон киногой таһагта шалгалта барижа, оюутадай тоодо ороһон байна. Зүжэгшэнэй мэргэжэлтэй боложо гараад, Буряад театрай бүлэгтэ ороо. Владивосток хотодо һураһан үе тухайгаа Дамба-Дугар Бочигтоев дулааханаар дурсадаг. Юундэб гэхэдэ, тэндэл залуу зүжэгшэд зохёохы замайнгаа түрүүшын алхамуудые хэжэ эхилһэн ха юм. Холо нютагта һуража байхадаа нютагаа һанажа дууладаг лэ байһан байха. Мүнөө «Мандах наран» гэһэн дуун зэдэлхэнь, арадай дуун. Мандажа гарадаг наран шэнгеэр манантайгаа хоюулаа хөө. Мартагдашагүй 3 жэл болоһон болобоши, мансурах нэрэнээ хоюулаа хөө. Мартагдашагүй 3 жэл болоһон болобоши, мансурах нэрэнээ хоюулаа хөө. Ургажа гарадаг наран шэнгеэр уулын саагуур орохонь хөө. Уулзалгүй 3 жэл болоһон болобоши, унтах нэрэнээ хоюулаа хөө. Зүүн хойноһоо үүлэн гарана, зүсэл бороо орохонь хөө. Зүрхэниинь дотор тэн онхон байбал, зүгээрнь дагуулаад жаргана хөө. Зүрхэниинь дотор тэн онхон байбал, зүгээрнь дагуулаад жаргана хөө. Баруун хойноһоо үүлэн гарана, басал бороо орохонь хөө. Бодолынь дотор тэн онхон байбал, болмоорнь дагуулаад жаргана хөө. Дамба-Дугар Бочигтоев 1975 ондо мэдээжэ япон режиссёр Акира Куросавын найруулһан «Дерсу Узала» гэһэн кинодо наадаха золтой байгаа. Аяар тэрэ 1975 онһоо хойшо 40-өөд жэлэй туршада Буряад драмын театрай тайзан дээрэ наадаһаар. Бочигтоевай наадаһан 150-яад рольнууд байха. Дамдин лама зүжэгтэ Бочигтоевай гүйсэдхэһэн «Бадмахан Лёнхобо» гэһэн арадай дуун эхинһээн эсэс хүрэтэр шэмэглэһэн байна. Энэ арадай дуунай түүхэ Ярууна нютагтай холбоотой юм. Урдань буряадууд урагшаа хилэ гаража зөөдэг байгаа. Яруунын нэгэ айл зөөжэ ошоод, тэндээ түбхинэхэ түсэбтэй байхадань, хүбүүниинь нютагаа һанажа, «Бадмахан Лёнхобые» дуулаһан гэдэг. Мүнөө арадай дуун «Бадмахан Лёнхобо» зэдэлхэнь. Бочигтоевай бадмахан лёнхобонь мүнөөшье бадаранхай. Яруунаархинай эгээл дуратай дуун гэжэ хэлэе. Театрай зүжэгшэн бүхэн дуу дуулажа шадаха байдаг. Теэд Дамба-Дугар Бочигтоевай хоолой, дуулаһан дуунуудынь гансашье театрта бэшэ, бүхы Буряад орон соо суурхадаг. Мүнөө арадай дуун, «Хамбышанай дуун» зэдэлхэнь. Дамба-Дугар Бочигтоевай дуулажа байхыень шагнахадаа, ямаршье дуушантай һамархаар бэшэ. Өөрын онсо, бүдүүлиг, уян абяаень хаанашье танихаар байдаг. «Занданхан бүреэтэй ташаюураа» гэһэн арадай дуун хойто наһандаа уулзахабди гэһэн удхатай. Жаахандаа наадаһан шамтайгаа жаргалнайл орондо уулзуужам даа гэжэ хэлэнэ. Энэ дуун соо нютагай татаса, гашуудал, дуран булта оронхой. Мүнөө «Занданхан бүреэтэй ташуур» гэһэн арадай дуу шагная. дабан дара барюужа. Дуун далай. Океан песен. Зүжэгшэнэй нэрэ дуунтай холбоходо, эжэлүүдгүй Владлен Пантаевай «Хуһахан» гэжэ дуун һанаанда ородог. Энэ дууе 1975 ондо һаял театрта ерэһэн залуу зүжэгшэн Дамба-Дугар Бочигтоевто Владлен Пантаев түрүүшынхиеэ дурадхаһан байна. Тэрэ гэһэнһээ хойшо хэдэн дуушадай энэ дуу дуулабашье, гансал Бочигтоевай гүйсэдхэһэн «Хуһахан» 40-өөд жэлэй туршада олоной анхарал татаһаар лэ гээшэ. Мүнөөшье болотор 1978 ондо радиодо миндаһан дээрэ буулгагдаһан энэ дуун зэдэлдэг зандаа. Мүнөө «Хуһан» гэһэн дуун зэдэлхэнь, үгэнь Чингис Гуруевай, хүгжэмынь Владлен Пантаевай. Нарһан тоожын захада, нахил замаа хуһахан, жэлэй 4 сагта зүһэ шэгээ хубилгана, алтан наран соо наадажа, арюун агаараар амилан, хуурай уһаар ундалжа, хүхэрэн гоёор ургана. Нартай үндэр хуһахан, наһаараа намтай сасуу юм, һэбшээ һалхинтай шэбэнэлдэн, һэршээгээ нэмэхэнь зохид юм. Дамба-Дугар Доржиевич 1994 ондо Улаан-Баатар хотодо үнгэрһэн Монгол туургатанай улас хоорондын уртын дуунай тэмсээндэ Гран-при шан абаһан байна. Энэ урилдаанда дуушан заатагүй монгол дуу гүйсэдхэхэ ёһотой байгаа. Уг гарбалынь ехэ дуушан зон байһан. Түрэ хуримда, үдэшын боро хараанһаа үглөөнэй наран болотор дуулаха аргатай, шогтой зугаатай зон байһан. Иимэ уг гарбалтай хүн буряадааршье, монголооршье, баһа ондоошье хэлээр дуулахадаа ехэ һайханаар лэ дууладаг байһан. Мүнөө монгол арадай «Гарын арбан хуруу» гэһэн арадай дуун зэдэлхэнь. «Ганга мүрэнэй гургалдай» гэһэн дууе хаанашье ябаад сонособол, зүжэгшэнэй һайхан хоолойе танингүй байхын аргагүй. Дуунай маяг дамжуулжа, хүнэй зүрхэ сэдьхэлээ уяртар дуулаха шэди тус зүжэгшэнэй тусхай бэлиг болоно. Мүнөө арадай дуун «Ганга мүрэнэй гургалдай» зэдэлхэнь. Дамба-Дугар Бочигтоев хүдөөдэ өөдөө болоһон, арадай ёһо заншал, гурим баримталан үндыһэн, арадайнгаа аман зохёол сэдьхэлдээ шэнгээһэн, түрэлхи хэлэеэ үндэһөөрнь мэдэхэ, Дамба-Дугар Бочигтоевой арадайнгаа дуунуудые дуулаха ёһоорол дууладаг гэжэ хэлэе. Мүнөө арадай дуун «Шэрэмхэн Булад, тахыешни» гэһэн дуун зэдэлхэнь. Дуун далай. Океан песен. Дамба-Дугар Бочигтоевой «Зандан Жуу бурхандаа мүргэе» гэһэн дуулаһан дуун һая мүндэлһэн дуунуудайнь нэгэн болоно. Дамба-Дугар Бочигтоев Татьяна Шойдагбаеватай зүрхэ сэдьхэлэй уяртар энэ дуу дуулаһан буянтай. Үгэ хүгжэмынь Энгельсина Гармаевагай. Шагнаял даа, «Зандан Жуудаа мүргэе». Яруунын зүүн талын харуулшан гэгдэһэн, Яблан дабаанаа түшэһэн, Шэтэдэй дүтэ Тэлэмбэ һайхан нютаг тухай дуу Дамба-Дугар Бочиктоев Наталья Сультимоватай олон зоной сэдьхэлдэ сэсэг ургуулан, шэхэндэнь шэмэг болгон дуулаһан юм. Мүнөө «Хэзээдэшье тэлэмбэм налгайхан» гэһэн дуун зэдэлхэнь. Дамба-Дугар Бочиктоев, Наталья Сультимова хоёр дуулана. Үгэнь Николай Шабаевай, хүгжэмынь Пүрбэ Дамирановай. Эсэгэ оронойнгоо дотор габьяатай байһанайнгаа түлөө хоёрдохи шатын медаль 2009 ондо Буряад Уласай засагай газар хэһэн ажал хэрэгүүдэйнь түлөө Дамба-Дугар Бочиктоевто барюулһан юм. Мүн тиигээд бэлигтэй зүжэгшэнэй, дуушанай аша габьяаень үндэрөөр сэгнэһэн эгээл сэнтэй шан гэхэдэ, 2015 ондо Ородой Холбоото Уласай засагай газарай гүрэнэй шангай лауреадай нэрэ зэргэ болоно. Эдэ бүгэдэ туйлалтануудые дабахада, тулга болодог наһанайнь нүхэр Дарима Цыбикжаповнагай аша габьяа сэгнэшэгүй. Халуун сайгаараа, дулаахан үгөөрөө угтажа байдаг хани нүхэртэеэ 40-өөд жэл соо эбтэй эетэй ажаһууна. Дарима Цыбикжаповна мүн лэ Яруунын басаган, Хайлууд һууринда түрэһэн. Дарима Цыбикжаповна Буряад Уласай хангалгын һалбариин габьяата ажалшан гээд үшөө нэмэел даа. Мүнөө «Харгын эхин» гэһэн дуун зэдэлхэнь. Үгэнь Батамүнхэ Пурбуевай, хүгжэмынь Владлен Пантаевай. Дамба-Дугар Бочиктоев хоёр ашанартай, ашанартаа угаа мэхэй. Үбгэн абын үндэр уялга хаанашье ябахадаа дүүргэжэл ябадаг заншалтай. Мүнөө «Дурасхаал» гэһэн дууниинь зэдэлхэнь, үгэнь Дондог Улзытуевай, хүгжэмынь Базар Цырендашиевай. Далаад жэлэй туршада Дамба-Дугар Доржиевич Бочиктоевай тайзан дээрэ наадаһан нюурнууд, дуулаһан дуунууд зоной анхарал татаһаар лэ зандаа. Дамба-Дугар Доржиевичтэ энэл зандаа омог дорюун, элүүр энхэ, үшөөл олон рольнуудые тайзан дээрэ наадажа, залуу халаанда туһатай зүбшөөлөөрөө хубаалдажа, һайхан буряад дуунуудаараа арад зоноо хужарлуулжа ябыт даа гэжэ хүсэе. Елена Дамдиновагай «Буряад үнэн» сониндо хэблэгдэһэн статья хэрэглэгдэбэ. Дамжуулга хүтэлэгшэ, Яруунын үдэр түлөөлэгшэ Сэсэгма Цыбикова, абяа буулгагша Агван Балыков.